Hola a todos y bienvenidos a Gabriel Coding. En este video te voy a mostrar cómo loguearse y activar el usuario root en el sistema operativo Parrot Security. Como habrán podido notar, al momento de instalar Parrot Security, el asistente de instalación nos pide que asignemos una contraseña al usuario root y luego de esto nos pide que creemos una cuenta de usuario normal. Pero una vez instalado el sistema operativo, podemos ver que solo tenemos la opción de iniciar sesión con nuestro usuario normal y no con el usuario root. Esto ocurre debido a que esta versión 4.9 utiliza el entorno de escritorio Mate y el administrador de pantalla predeterminado LightDM. Así que para habilitar esta opción y poder iniciar sesión con el usuario root, vamos a realizar los siguientes pasos. Primero, vamos a abrir la línea de comandos, utilizando nuestra cuenta de usuario normal, y nos vamos a dirigir a la siguiente carpeta ejecutando el siguiente comando. etc es una carpeta que contiene todos los archivos de configuración de su sistema. LightDM, como mencioné anteriormente, es el administrador de pantalla predeterminado del sistema operativo Parrot. Ahora vamos a modificar el archivo lightdm.conf, que es el archivo que vamos a utilizar para configurar este gestor de pantalla. Para eso colocamos el siguiente comando. Y luego de eso, nuestra contraseña actual. Una vez ubicados en el archivo, vamos a buscar la siguiente línea, la cual nos indica que el inicio de sesión manual se encuentra deshabilitado. Para habilitarlo, quitamos el símbolo de numeral y cambiamos la opción false por true. Guardamos el archivo con control O y cerramos el editor con control X. Reiniciamos nuestro sistema. Y como pueden ver, al momento de iniciar sesión, tenemos habilitada la opción para loguearnos con un nombre de usuario distinto. En este caso, vamos a loguearnos con el usuario root y la contraseña que establecimos anteriormente en la instalación del sistema. De esa manera, van a poder loguearse y activar el usuario root en el sistema operativo Parrot Security. En el caso de que no recuerden la contraseña que establecieron anteriormente en la instalación, van a iniciar sesión en la cuenta de usuario normal. Y en la línea de comandos van a colocar lo siguiente: sudo passwd seguido del nombre de usuario, lo que nos permitirá cambiar la contraseña del usuario root. Colocan la contraseña del usuario actual y luego de eso establecen una nueva contraseña para el usuario root. Una vez hecho eso, reinician su sistema o cierran la sesión actual e intentan loguearse nuevamente con el usuario root, y de esa manera van a poder iniciar sesión con una nueva contraseña. Y bueno, este fue otro video de Gabriel Coding, espero que les haya gustado. Si te gustó, compartilo, y si tuviste alguna duda o tenés alguna sugerencia, no olvides dejarme tu comentario. Nos vemos en un próximo video. Saludos.